Nii, jäi siis meelde, eks? Jah. Mul on endal ka parakas. Eriti need järgmised trepid. Aga iga kord, kui sa astud, sa tunned, et sa hoiad kinni. Pead ära ei löö, hästi tasa ja ettevaatlikud. Alla ära vaata. Trepid kõiguvad. Kõrgus sa kardad või? Käsi kinni, üks jalg. Ülemine käsi kinni, teine jalg. Tere hommikust igal juhul. Tänane hommik siis algab niimoodi. Päike tõuseb sealt. Grete Baia ronib seal. Ja mina ronin siin. Ühe sammu aaval. Ega see kõrgus on siin päris hea, ütleme niimoodi. Ühe sammu aaval. Alla ei vaata. Kui redel kukub, siis on see on väga halb. Mis võima nimi oli? Diana. Diana. Igal juhul Diana, kui sa seda vaatad, siis Grete tahtis siia ise väga tulla. Mina ei palunud tal seda teha, aga ta soovis elu elada. Ja miks me siis elame natukene? Me teeme siuksed asju, Grete. Sa tead? Jah. Miks sa teed? Sellepärast, et see annab tunda, et sa elad reaalselt. Aga mis sa siis muidu tunned? Et sa ei elav? Ei. Mis sa teed siis? Nagu muidu on liiga turvaline või ma ei tea. Seda on nii raske seletada. On jah. Ma mingi tuud tunnet on kogu aeg. Täpselt sama tunne. Mingid emotsioone, midagi sellist, et sa tunned nagu kogu seda loodust ja asja ja... Tunnetad jaa. Ma ei know what you mean. Aga seda tunnet on vaja, enne. On. Ilma selle, minul on vaja. Ilma selle tundet on elu kind of boring minu yeah. Ja nüüd mul on siin käes jällegi üks kleeps. Mina ma panen siia. See easy ronimine siin ei olnud selles mõttes, et vaade oli päris haige. Aga mul ei ole seda, kui ma olen vaatan. Ma ei karda nagu. Kõrguse kartust absoluutselt. No ära siis karda. Kõrgu kunagi olnud. Lähme nüüd alla. Meil on tore teekond siit veel minna. Pole hullu. Me saame hakkama. Rahulikult. Üks samm korraga. Aga nagu näha, ta saab hakkama siin. Kuigi siin noh, kõige seifim ei ole, ütleme nii. Eriti see seeredel oli suht vastik. Noh, jäi tellu või? No nii, tubli. Ühesõnaga, vaade oli mega. Ainu, oled kogenud midagi sellist varem või? Osalt, et see ei ole. Kuidas oli? Päris äge, teistmoodi. Võimas tunne. Tõmbab hommikul kenasti käima selline ronjumine. Liigume praegu üks kolmiks saarele. Väga ilus. Jah. Pilli pealt
pildi pealt jah. Me tahame tippu ronida sealt. Ja paar troori kaadrit teha. Magnus Anni nii. Sinna mäe tipu praegu ja võibolla ka sinna, kui jõuame. Mis selle saare nime on, poisid? Nang Yuan. Nan Yuan. Me oleme minu saare peal praegu. Kuule, me peame jälle piletid osta. Me peame jälle maksma. Me peame ikkaks maksma jälle. Droonid on keelatud. Siin kirjutatakse, droonid on keeratud, koerad on keelatud. Mitte midagi või see kaasa võtta. Koeri ega droone, ega koeri ega droone, ega surfi asja. Võlele sükke, see on mingi CX1, meil on teine. CX1, see on mingi vana. See on mingi teissugune. Meil on teissugune. CX1 meil ei ole. Siin on sõike lugu siis, et suht alla kukkumine on suht halb valus. Paija, kuidas teile meeldub? Enam ohtlikult. Ja teie? Ma ei karda. Sa ei karda midagi. Kuidas sinuga taket on? Nii meedin räägida puhas eesti keel. In English? I love to speak perfect Estonian. Me õpetasime ühe kohaliku ära siin eesti keelega rääkima, et kas sa saad öelda, et tere tulemast Eestisse? Tere tulemast. Miks ma tulin Eestis? Okei. Poole päevaga ma olen õppinud eesti keeles. Väga lihtne ja ege. Väga hästi. Väga hästi. Andekad inimesed. Andekad inimesed on siin saarele tulnud. Ümber meie alati andekad inimesed. See on tore. Aga päris mõnus. Short. Ühesõnaga ma tahtsin öelda, et räigelt õnnelik on olla siukses kohas. Ma täiega väärtust on seda, et me saame reisida ja kogeda vaateid, mis on sellised. Ma tahtsin öelda, et inimesed võiksid olla õnnelikud asjad üle, mis neil on. Isegi näiteks see, et sul on käed ja jalad ja et sa oled võimeline ronima siia mäe otsa. See on minu arust juba see asi, mille üle olla tegelikult elus õnnelik ja mitte üldse pidada kinni mingites mõtetes probleemides, mis on suvalised elulised probleemid, millega sa enda tuju või päeva või nädal ära rikud. Parem olla õnnelik asjadele, mis on olemas. On jah. Tahtsin vahepeal tutustada ka, kes meil siin Tais kaasas on, et päris suur seltskond, et olime kahekesi ja nüüd on meid kokku palju, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 inimest. Aga üks nendest meestest on siin praegu, Marek. Tervist, Marek. Marek on Tallinna poiss, DJ Bombosa Brothers. Järgmine poiss on Taket, ta on Ta ei ole Austraali, ta on Eesti-Kanadalane. Räägid eesti keelt ka või?
Räägin ka. Ja tuli Eestisse ja nüüd kolis Eestisse nüüd mingi aja kiljuti ja vaatan koduperenaine. Koduperenaine. Selge. Alarit te teate vist kõike? Jaa. Siin kõrval on meil Kennet. Tudeberg. Kuidas sa iseloomastad ennast paari sõnaga? Kuidas sa iseloomastad mind? Suht punane oled. Sõbralik, aga punane. Jäin kalade küsida. Tõmbasin punaseks. Kalaks sõitida. Pole hullu. Siin on Raul. Lihtarilik talupoeg. See on India eestlane. Jah. India eestlane. Kordis Indiast Eestisse ja nüüd räägid ka eesti keelt. Räägid või? Ikka räägin. No võt, väga chill. Siin on meil pagulane. Saaremaad. Saaremaad. Jaa. Kreet on meil laulja. Äkki mõni teab. Laulab ka meile äkki. Jaa. Ma väga tahaks, et sa teeksid õhtul väikse etteaste meile. Lähme ka rooket laulma. Ka rooket võib küll, kui leiab. See on hea kohe leiad, siis ma olen nõpselt. Jaa. Ja Magnus. I'm just the cameraman. Einmets on meil siin cameraman ja tuli app meile natukene. Tegelikult ei ole, tuli puhkama ja fotograaf on ja panime ta tööle. Teeb siin meie jaoks vahepeal hommikuti, kui me ei jõua, teeb meie eest neid vlogene. Lennutab drooni. Ja nii see ring täis saigi. Et oleme praegu Kohtnaal ja homme lähme juba Kohpanganile ja teisele saarele oleme ka 3 päeva seal või 2 päeva. Ja saad edasi lähme Filipiinidele. Aga noh, selline on veel aega. Ja lihtsalt. Yes. Esimest korda sellel saarel kuskil päris kõrgel mäe otsas hetkel, kus avaneb väga hea vaade, eriti drooniga. Väga, väga kuum on, ma arvan, et kuskil 35 kraadi. Jalad on lihtsalt kuumad, näite korra, kuidas me siin seisame. See on nagu tõesti nagu sütte ja peal kõnniks. Meil on siin päris palju sõpru. Siis üks türk, üks poiss, siis liitusid meiega Eestist. See on nagu päris suur Eesti punt on koos juba, kellega koos reisida. Väga lahe, väga tore. Natuke raske on ka sellise suure punniga reisida, sellepärast, et tuleb kõikidega arvestada. Just. Alati. Kõik jäävad alati hiljaks. Alati. Veel hullu. Jaa. Veel hullu. Loodan, et saame hakkama. Aga sõike see olevik on, nii et liigume järgmisse kohta waterfallile või siis kuugi järgmisse viewpointi. Jõuame siis nüüd Malibu Beachi, mis pidi olema Kopangani kõige ägedam beach. Kõige puhtam, kõige sinisem vesi siin pidi olema. Vaatame, kas on sama vesi nagu Maldiividele. Loodame. Vahepeal. Aga ei, muidugi. Ma usun, et kindlasti on ilus, kui näeme. No nii, Jaan, mis sa sööd siin? Ilusas kohas. Pees üks toitu nagu red curry chickeniga ja köögiviljadega ja see on päris hea. Ja teine on siis salat, papaya salat, mis on ka chilline. See on suht iga päev sööd seda sama toitu siin Aasis. Ütleme nii, et see on põhivärk sinna. See on põhivärk ja see on põhiroad, aga see ongi hea, sest Eestis sellest asja ei saa. Ma arvan, et ma jään seda igatsema sinna kindlasti. See on väga maitsev tegelikult, isegi ei tüüta ära, et me iga päev sööme seda. See on väga hea osut. Ma ei tee nõljandust. Soovitan siia kohta tulla, kui tahate seda süüa. See on Malibu Beach. Listen long enough if you can love me. I'll be there as
hold me. Even let you undress my mind. Say the play it, watch it, then press rewind. I can give you what you need. Kus me jõudnud oleme? Tegelikult siia on tehtud, kohalikud on teinud siin riisipõllust mingi liigi ja siin saab ja hakkanud raha teenima selle. Kuidas? Teed meile lahutust teistele? Lauatärgid, särgid, vestid ja siis... Läheb ujuma siin. Vai, lähem peale! Vai, mine! Mina? Magnus läheb esimesena, ma tahaks näha. Siis me saame kommenteerida õnneks. Jaa. Oled proovinud varem veel? Veiks, jah, seda olen päris äge. Oled? Aga ma olen veits skateboardi proovinud igem, aga mulle meeldib see rohkem. Mulle meeldib ka, kui jalad ei ole kinni. Ma proovin veel. Sõidaks sellega. Ma sõidan ka sellega. Et esimene hulljulgne on Magnus. See on kuuli vest või? Mina aengi kõrdi siia. Ninja Turtle. Rafael. Vaatad sa ära juba, Magnus. Ma ei saa sellest pööramisest aru. Kuri. Päris hea hüppe. Mis ta siin on? Väga hea hüppe. Siin vist kõigil on valed lennud võetud ja meil eriti. Meil on ka valed lennud. Jaa. Me läheme täna õhtul Bangkokki. Meil peaks täna õhtul minema lennud Bangkokki siis Manilasse, aga tegelikult läheb homme hoopis. Ja seega meil Manilast edasi selle lennuks, mille me ei jõua. Just. See vastu me vaatame praegu uusi bileteid. Poisid lähed üks päev varem. Me läheme veits hiljem järgi. Me läheme hommikul, järgmine hommikul. Kuidas sulle muidus Tai saared meeldid? Väga, väga lahe oli. Jah, ühesõnaga me katsume oma piletide jama nüüd korda saada ja eks me kuidagi ikka sinna jõuame. See ei ole ka hull. Varem viil jah. Vaadake meid kindlasti reisiõppult.ee-st. Turist.ee-st ja highlightile Facebookis. Aloha. Aloha. Ja kuidas teile? Väga kenasti.